The Minister of Finance and Economic Affairs, person of National Economic Empowerment Fund, NEF Limited, board members, management and staff of NEF here present. Paramount Chiefs Kawinga and Kaduya. Honorable Bertha Ndewere, Member of Parliament for Balaka West constituency, and all the members of Parliament here present. Honorable Foster Mtandama, Malay Congress Party Regional Chair for the East, and all regional committee members here present. Traditional authority in Samara, and all the traditional leaders here present. Reverend Dr. Steve Chitani, officiating clergy, and all the religious leaders here present. All the beneficiaries of NEF loans here present. Distinguished invited guests, Amaindi Abambo. Ndisanalankhule mawu okhudzana ndi chikondwerero cha NEF komanso poyamba fezi ina yopereka ngongole kwa Malawi. Mundilole Amalawi azanga mongo kamba motsimikizira sinafusa DC akandilembera report ya Minister wa Homeland Baujeni wa local government ndiyetidzanena koma nafuna nzichula kuti asinyo chief Samala koma adali asinyo chief Samala ndipo peza ni matsata za muofesi mpofunika andilembere kaye ofunika kunonso a DC ndi mafumu ena avomerezekaye ndiye ine ndimakachita endorse zimene kumudzi zavomerezeka. Analankhula munthu wamkulu, analankhula MP, komanso ngakhale kumene ndinapita mamawa lero m'boma lino la Balaka nakumananso ndi mafumu ena komweko ngakhalenso MP komweko nkuona kuti koma boma la Balaka angakhale magwedwe a mvula ngosautsa kuno koma boma la Balaka lidala ndipo ladala mtundu wonse chifukwa ena mama mega farm amene akuchitika kuno monga nakaona kwa Demita kuja nkuona kuti zochitika m'boma la Balaka pogwiritsa ntchito madzi wa mtsinje wa Shire ndipotu zimenezi tichulukitse zamthidira chifukwa madzi awa asanapite ku Mozambique asanakafike ku nyanja ya mchere ya Indian Ocean mpofunika tizichira nawo kuno asamangotonongera akachuluka lizikhala sodalitso siyana ndi kuti angoononga zinthu. Koma nalimbikitsidwa mtima chifukwa cha zimene ndakaona kumundako, nalimbikitsidwa mtima ntayima yapa kuona kampani ya Portland kukhazikitsa chitukuko cha pamwamba chimene chithandize zomangamanga za dziko la Malawi koma nkupezeka kuno ku Balaka. Nkhani ya njala, nkhani ya dodma, ndi nkhani zimene zimasautsa chifukwa si zinthu zoti zingochitika tsiku limodzi kapena mwezi umodzi nzofunika zizichitikabe. Ndiye ndiyamike amabungwe osiyanasiyana ngakhale mabanki osiyanasiyana ngakhale
wa ku United Nations kupyolera mwa World Food Program dzuloli watipatsanso thandizo kuti chakudya chikwanire kulikonse kumene vanthu akuvutika. Pempho langa limakhala lakuti nthawi zonse ife amene timapatsidwa mwayi wotumikira anzathu tiyeni tichite mwachilungamo, polemba mayina osangolembana pa banja pano pokha, lembana aliyense osangolembana achipani chanu chokha. Wena adazolowera zimenezo ife situchita za mtundu umenewa, koma zimenezo sizitanthauza kuti ngati inuyo olembano ndinu achipani china ndiye kuti mukhaulitse Malawi Congress Party, chifukwa ndiwo amene akudandaula madera ambiri akusalidwa mwadaladala kuti azinena kuti mukhaule mmaganiza kuti muli mboma tikuonetsani, chifukwa zinthu zimenezo timalemba ndife. Chikhalidwe chimenecho ife Malawi Congress Party sitichidziwa yayo. Tiyeni titumikirane moona mtima aliyense. Tere kumabuthe aja nakondwera amati pavilion kuti ngakhale zimene analankhulapo MP akuno, chifukwa tenti ina yapo pakhala anthu amaulumali a mitundu yosiyanasiyana, koma ngakhale muchati majambulitsa zithunzi, ngakhale mmene amalankhula chairman wa cooperative ya Kasupe ndi munthu woti ndimagwirana naye chanza, koma sikuti amandiona ayi chifukwa he is visually impaired. Kungoonetsa kuti tifuna titumikire aliyense, ndipo ngati wena sadathandizike ulendo uwu wapitawu ni fezi yoyambayo, tili ndi mwayi chifukwa cha zimene zichitike kutsogoloku. Msewu wa Chingeni wakhala vuto lalikulu, koma ndifuna nditsimikizire msonkhano wonse kuti kuchokera pa Msipe kudutsa pa Chingeni apa mpakana ukafika kuno ku Balaka, msewu waliwonde umenewu mpakana uko ndalama zake zidapezeka kale. Amene watipatsa ndalama zoti timangire msewuwo ndi wa African Development Bank. Pano nena pano tikungodikira kuti atipatse no objection anthu amene afuna ayambe kumanga msewuwo ayambepo ntchitoyo. Nzoona ati nayendapo msewuwu simuja udalili kale ayi. Kale tutisanalime ni msewu omwewu wa zale wawo, ngakhale umapita ku Blantyre timati njira imeneyi ndiyo inali yabwino koposa, ndiye tikonza zimenezo. Amayi ndi abambo, ngati pali chinthu chimodzi chomwe chimanikhudza komanso chimandiwawa koposa mdziko muno kuyambira kalekale, ndiye ndi umphawi wa anthu a m'midzi ndi anthu achinyamata. N'chifukwa chake mchaka choyamba cha upresident wanga ndakhazikitsa masomphenya akuti aliyense adziwe kumene tili kupita wa Malawi 2063, omwe zolinga zake kukhazikitsa njira zochulukitsira chuma cha Malawi, komanso kuti dziko likhale dziko lotukuka, dziko lodzidalira, dziko lakuti tikamati ndife afulu ndife fulu zenizeni, chifukwa kulibe ufulu wina oposa ngati ufulu okhala nchakudya chako chako pa khomo, okhala mpokhala pako pako, okhala nzovala zako. Kamuzu ankakonda kulankhula zimenezi president woyamba wa dziko la Malawi. Tifuna tipitirize zinthu ngati izi. N'chifukwa chake pasanathe chaka chilowere mboma dapita ku nyumba ya malamulo nkukawuza aphungu ochokera madera wonse a dziko lino
kuti zinthu zomwe Balaka labwera kudzawachitira nzitatu. Ndipo choyambirira nkuwathandiza amalawi kupeza chuma chawo, wealth creation, komanso aliyense apeze chochita, job creation, komanso tithane ndi vuto la njala, food security. Ndiye lero zikomo. Ndiye lero ndine wokondwa kudzakhala nawo pamwambo umenewu wochitira umboni kuti zowathandiza amalawi kupeza chuma chawo, zinthu zimenezi zikutheka. Umphawi nchinthu chozunza kwambiri, ndipo umphawi unakhazikika m'malawi muno kuyambira kalekale. Pena munthu umachita udabwa kuti kodi umphawiwu kuti ufike saizi imeyi, koma chenicheni nchiyani? Sitingangogwirizana kuti tithane nawo tonse, kugwirizana zochitika za dziko, koma timaona kuti anthu tili zolinga zosiyanasiyana. Ngakhale tikalowa mboma mmenemu timakhala ndi zolinga zosiyanasiyana. Umatifunsa kuti kodi tinkachita chiyani? Zina tinachita kupha dala, zina tuchita kuwonongera dala, zina kumakhala ngati tilibe nazo ntchito pamene anthu ali kukulukutika ndi umphawi. Ukhoza kuona kuti kumbuyoku anthu ena akamatulukira kuno tereku wena ngofuni kumafusa ndithu kuti kodi inu mungayankheko bwanji molongosoka zakuti zija zidayenda bwanji, zidapita kuti, zidatha bwanji. Umphawi wa Malawi munkango uyang'ana nthawi yonse muli mboma, chifukwa chake nchiyani? Wena akabwera mudzawafunse, chifukwa ine mbali yanga nkhoza uyankha kuti muzaka 4 zimene boma ili takhalamo, ngakhale mavuto ngankhani, koma boma langa lagawa ngongole zoposa 100 billion kwacha kwa anthu oposa 175,000 amene ayambitsa ma business osiyanasiyana, nkulemba ntchito anthu oposa 500,000 kudzera mu pologalamu ya NIF. Ineyo mbali yanga nkhoza kukamba molimba mtima kuti pamenepa ampang'ono chabe, chifukwa imeneyi inali fezi yoyamba chabe, chifukwa ndalama zomwe titagawe mu fezi yachiwiri mu zaka 4 zubwerazi zikhala zoposera zimenezi. Nonse amene mwakhala kudikirira kuti nanu mthandizikeko, takuyikani mmapulani
okufikirani mu fezi yachiwiri kuti zokoma zomwe akusimba wena waja maumboni wawo wena amanena pompano amene walandirapo ndalama za ngongole nanunso mkakhale yanu sitole yokamba za chigonjetso zimene muchipeze mukapatsidwa mpamba. Ndiye ngati programu imeyi ikuthandiza kuthetsa umphawi komanso kusintha miyoyo ya Amalawi motere, ine mmati nkufunsenkoni mafunso angapo. Funso langa loyamba nloti kodi ngati m'Malawi muno muli anthu amene akudana ni programu imeneyi yokupatsani ino Amalawi ndalama zomapangira mabizinesi, tiziti anthu amene akufunirani inu zabwino kapena akufunira Malawi zabwino? Funso langa lachiwiri linali kodi amene akamati boma la Chakwera liyimire panjira nkuthetsedwa zomwe zitalepheretse Amalawi ino amene mukufuna zomwe tapanga kunifu zaka 4 zapitazi kuti zichitike mowirikiza mopyolera pamenepa zaka 4 zikubwerazo, tiziti amene akufunira Amalawi zabwino? Funso langa lotsiriza nloti kodi zoti tigawe ndalama zina za nkhaninkhani mu fezi yachiwiri ya pologalamu ya NIF mu zaka 4 zikubwerazi mukufuna zichitike kapena zisachitike? Chabwino, ndiye tiye tigwirizane pano kuti tisabwerere mbuyo ayi. Tisalole kuti wena atidyere masuku pamutu, tisalole kuti chikwama cha NIF chomwe chikupindulira Amalawi ena wena angobwera nkudzachisokoneza, chifukwa wena afuna chitakhala chawo basi osati cha Amalawi wonse, makonstituency wonse, madistrict wonse, madera wonse. Komanso tiye tigwirizane kuti pamene wena aluzungulira mdziko muno kufalitsa uthenga ochotsa chiyembekezo komanso owanamiza Amalawi kuti mdziko muno sakupindulako kanthu, ife tonse tizizungulira ndi uthenga wa chilungamo komanso wa chiyembekezo, uthenga wowauza Amalawi zoona kuti ntchito zowathandiza Amalawi kuti apeze chuma chawo zikutheka. Umboni wake ndi NIF. Ndipo amene sanafikiridwe nawo afikiridwa akapanda kukhulupirira mabodza anthu omwe akungowafuna kuti awachenjerere. Inunso amene mukudziwa kuti mudalandira ndalama ndipo zasintha moyo wanu, mufalitse uthenga wabwino umenewo kuti amene akudikira fezi yachiwiri ya pologalamu ya NIF nawo akhale mchiyembekezo. Tere nchifukwa chake nuthokoza akasangaji waja ndi anzawo amene akunena kuti ine tunili pano nikhoza kukuwuzani zimene NIF yanichitira pamoyo panga. Ngakhale ubwera kuno kuti adzachitire umboni abwera pa galimoto yawo ya nyowani, koma tingongolezo atabweza zonse. Ndipo pali magulu wenanso yapo amene ali ni mbiri yobweza ngongole nkulandiranso ndalama zina, tere kumwina alandirapo kawiri olo katatu nthawi yomweyi. Nthawi imene yonseyo wena akungodandaula kuti NIF njosathandiza. Iyayi, sanani ndongosolo.
mavuto wanu wonse tidawamva timawamva, ndipo wanifu fezi yachiwiri abwera ndi malamulo atsopano ofeweratso kuposera pamene adali kalepo. Chifukwa chake wina afune ola asafune, pologalamu ya NIF ipitirira. Ndipo ine sindisiya kutumikirani inu amene mudatituma kuti ndigwire ntchito yothana ndi umphawi wanu. Ambuye akudalitseni nonse. Fezi yachiwiri ikhale motomoto. Zikomo. Zikomo kwambiri olemekezeka President, chomwe chikuchitika tsopano ndikuti inu mukhazikitse ntchito imeneyi 2024-2029 phase leo komanso ndondo zakayendetsedwe ka ntchito imeneyi strategic plan imeneyi ikhale kugwiritsidwa ntchito. Phase yachiwiri ya Ngongole zimenezi yakhazikitsidwa tsopano. Ndondomeko zakenso zakhazikitsidwa.